Hui, aloha kākou. Mahalo nui ka hele ʻana mai i kēia wahi, uh, ka nānā ʻana mai i kā kā mākou e nānā ana. A ʻo ia hoʻi e pili ana iā puka ʻana 19 20 a me ka 24. A mahalo nui iā Maika Woods nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. A me ia, aia nō ʻo wau, ʻo Kehau Peʻa, a me māua nō ʻo Kaipolani Kim me Lono Ikuwā. Nui ko mākou mahalo ko ʻoukou nānā ʻana mai a e hui pū a hoʻopā ka naʻau a e e pili ana nā kauoha kahiko a e hoʻokokoke i ka hana maikaʻi a Iesū. No laila, no kona hiki ʻana mai, makemake wau e noi haʻahaʻa iā Kaipolani e pule wehe no kākou ke ʻoluʻolu. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, a eia mākou i ʻākoakoa i kēia ʻauinalā i mea e hoʻomana aku iā ʻoe ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka nānā ʻana i kēia mau kauoha kauoha kahiko. A nui ko mākou mahalo no ka ʻenehana e hui ai mākou a ma ʻō, mai ʻō a ʻō, kekahi me kekahi e kūkā ai i kou aloha, e nānā ai i nā pōmaikaʻi a i mea e hoʻopili ai i kēia mau mea i ko mākou ola i hiki ke hoʻoikaika mākou e hoʻi loa iā ʻoe kekahi lā. ʻO ʻoe pū me Maika nāna e hoʻokele i kēia mau mea, ʻo ʻoe pū me mākou nā haumāna e noho pū ana me ia i hiki ke palupalu mai ka naʻau a na ka ʻUhane nō e hōʻike mai aʻo mai iā mākou a pēlā pū me nā ʻohana me nā kānaka e hui pū ana ma kēia Zui kekahi lā ma YouTube paha e pā nō ka naʻau a e hoʻoikaika mau, hoʻoikaika like i neʻepapa like mākou ma ka mālama ʻana i nā kauoha. I piha mākou i ke aloha a, a me ka maluhia. A eia mākou e waiho nei i kēia pule me nā nonoi haʻahaʻa e, e alakaʻi pololei mai ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. A ʻo ia, no laila, mahalo iā ʻoe, Kaipolani, ka pule wehe, no ka manawa e Maika. Mahalo nui. Mahalo nui loa. ʻO wau, ʻo ia hoʻi ʻo Maika Kupunaokalā koʻu kapa ʻia Woods. Naʻu nō e alakaʻi i ka haʻawina, na kākou e aʻoaʻo i kekahi i kekahi. A e like me nā manawa a pau, e hele mai a hahai mai iaʻu. Yeah, ke kēlā ʻano manaʻo, noʻonoʻo mau ʻoe ma kēia haʻawina, ʻeā? E hele mai a hahai mai iaʻu. A hoʻomaka mua wau me kekahi moʻolelo. ʻAkahi nō wau i walaʻau me kuʻu hoaaloha. ʻAʻole ʻo ia i hele i ka hale pule, i kā kākou hale pule, akā he hahai wale nō i ʻo ia iā Iesū a hoʻokō ʻo ia i nā kānāwai e like me ka mea i hiki. A walaʻau a nīnau ʻo ia iaʻu, He aha kāu hana i kēia pule ma ka hale pule? Haʻi wau iā ia, A, ke hoʻopaʻa haʻawina wau e pili ana i nā kauoha kahiko, a heluhelu wale nō kekahi o nā moʻolelo ma laila a ʻimi ikaika i nā haʻawina. A haʻi, haʻi ʻo ia iaʻu, A, tseh, kēlā ʻano mea, kauoha kahiko. ʻAʻole wau nānā. Kālele wale nō wau ma ke kauoha hou, no ka mea, ʻo ia ke kānāwai kūhelu i kēia manawa. A nānā wau iā ia, a e no ia ka nīnau mua iā kākou a pau loa, no ke aha kākou e heluhelu ai i ke kauoha kahiko? ʻEā? No ka mea, ʻo ia ka kekahi o nā moʻolelo ʻano hoihoi loa, ʻeā? A, and, ʻo ia ke kānāwai kahiko ma kekahi ʻano, ʻeā? So, pehea, pehea ko ʻoukou manaʻo, no ke aha lā kākou e heluhelu ai i ke kauoha kahiko? He aha ke kumu o ka puka ʻana inā ʻaʻole kākou hoʻi? He puka ʻana a he hoʻi ʻana, e? Puka ʻana a ka hoʻi ʻana o ka hale. Pēia nō a me ka ke kauoha kahiko me ke kauoha hou. He puka ʻana ma kekahi ʻano a he hoʻi hou ʻana ma kekahi ʻano, e. ʻO Iēhova, ʻo Iesū Kristo, ʻo ke Akua ma nā ʻaoʻao ʻelua, ma nā māhele, ma nā kauoha ʻelua. No laila, ʻo ia ke kumu aʻu e heluhelu nei, no ka mea, nā mea a pau e kuhikuhi ana iā ia, ke keiki hiwahiwa a Iesū, a ke Akua. No laila, he mahalo aku wau i ka kauoha kahiko. Maikaʻi loa nā moʻolelo e hōʻike ana ka manaʻo, ka mana, a me ke aloha lokomaikaʻi a ke Akua. Kāna mau poʻe. Maikaʻi ʻo ia. E no, he, he Hawaiʻi ʻo ia, ua, ʻo ia, ua ʻōlelo wau iā ia, ʻano a like me ka moʻomihi ʻo ia. A like ke hele i mua, a poina wale nō i nā mea i hope, no ka mea, ho, he hoʻomaka i waena a i ka wā e hiki mai ana, pono e ʻike i nā mea a pau, and ʻike pū i ka, i nā, i kēlā ʻano pili i waena o nā mea a pau. Pēlā nō e hoʻākea, pēlā nō e hoʻākea ai i kēlā ʻano kuanaʻike, and uh, ua, ʻae, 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 ʻae. Akā, puni ʻo ia i ke, i ke kauoha hou And ʻike wau i kēlā. So, maikaʻi. A laila, e lele koke ma ka, ma nā haʻawina. Nui maikaʻi nā haʻawina ma kēia mau mokuna. A laila, hoʻomaka. Maikaʻi, alo. Hiki ke ʻike, a hoʻomaka lākou e mea, e hele ma ka wao nahele, a hiki i kēlā mauna o Sinai. Hiki paha kekahi ke heluhelu i ka puka ʻana, 11. A i ke kolu o ka malama o ka puka ʻana mai o nā mamo a ʻIseraʻela mai loko mai o ʻAigupita, ia lā nō, hiki maila lākou i ka wao nahele ʻo Sinai. Maikaʻi. So, ʻekolu wale nō mahina, ʻeā? Hoʻomaka e ʻauana ma ka wao nahele a hōʻea i kēlā ʻano wahi i mua pono o ka mauna o Sinai. Kino, hoʻomau. Ke hōʻea, ke hōʻea i laila, a ma ka puka ʻana 19 ʻelima, a piʻi wale nō ʻo Mose ma ka mauna, a walaʻau me ke Akua. And ma kēia ʻano wā ʻānō, hoʻomaka ke Akua i kekahi berita. I ʻōlelo, uh, wahi a ke Akua, Inā hoʻolohe mai ʻoukou i koʻu leo, E mālama hoʻi i koʻu berita, a laila, e lilo ʻoukou i waiwai noʻu ma mua o nā kānaka a pau, no ka mea, noʻu nō ka honua nei a pau. Yeah? So, ua hoʻomaka, yeah? No ka mea, hele, haʻalele ʻAigupita, hele a ʻauana no kekahi mau mahina hōʻea, a laila, i kēia manawa, makemake ke Akua e hoʻopaʻa i kekahi berita me nā, me nā mamo o ʻIseraʻela i kēia manawa. Ke hoʻomau. No ke aha kākou e komo ai i nā berita me ke Akua? No ke aha? He kauoha, he kauoha ia a he ʻaelike na ke Akua i hoʻomākaukau a hoʻokumu, ʻaʻole na kākou i haʻi wale i ke Akua, inā hana wau kēia, nāu nō e hāʻawi mai, ʻaʻole. ʻAʻole kēlā ka ka berita maoli. Na ke Akua e e hōʻike mai iā kākou i nā mea e pono ai, a na kākou e ʻae aku. Inā, inā kākou e komo i loko o kēia berita, ʻo ka pōmaikaʻi nō ia e loaʻa ai iā kākou, ʻo ia ka ʻōlelo paʻa a ke Akua. A pēia pū he ʻano ala, he ala kēia e hahai aku ai, e hoʻi aku ai i ka poli o ke Akua. A ʻo kēia ala, ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova, ʻo Iesū Kristo. ʻAe. ʻO ia nō. E hoʻi hou ai kākou. A laila, e like me a, a like ke wā ʻōlelo wale nō, ʻeā? Inā mamake e hoʻoikaika i kēlā ʻano pilina me ke Akua, he mea nui nā berita, ʻeā? Pono e, pono e hana kekahi mau mea me ia i paʻa maikaʻi kēlā ʻano pilina. So he mea nui kēlā ʻano mau berita i waena, ʻeā? I waena nā kānaka a me ke Akua. Kino? Maikaʻi. A laila, piʻi wale nō ʻo Mose ma ka walaʻau ʻana me ke Akua. Hiki kekahi ke heluhelu i kēia. Loaʻa. ʻŌlelo Mahalo. maila ʻo Iēhova iā Mose. Aia hoʻi, e hele mai ana au i ou nei ma loko o ke ao panopano, i lohe nā kānaka i kaʻu kamaʻilio ʻana me ʻoe, a e manaʻoʻiʻo mau loa mai iā ʻoe. A haʻi akula ʻo Mose i nā ʻōlelo a kānaka iā Iēhova. ʻŌlelo maila ʻo Iēhova iā Mose, E hele ʻoe i kānaka, e hoʻolaʻa iā lākou i kēia lā, a ʻapōpō, e holoi hoʻi lākou i ko lākou kapa. E hoʻomākaukau no ke kolu o ka lā, no ka mea, i ke kolu o ka lā e iho mai ana ʻo Iēhova i mua o nā maka o nā kānaka a pau ma ka mauna ʻo Sinai. Maikaʻi. So, walaʻau ʻo ia me Mose ma ka nuʻu o ka mauna. A laila, ʻaʻole lawa kēlā, mamake wale nō ʻo ia iho i lalo i hiki iā ia ke walaʻau me nā poʻe, nā mamo a pau o ʻIseraʻela. A ʻo ia kekahi mea hoihoi loa iaʻu, iaʻu e hoʻopaʻanaʻau ana i kēia haʻawina, a ka nui o nā kānaka, manaʻo paha lākou loaʻa wale nō nā pōhaku papa, ʻeā? Akā, ʻo ka hana mua, ua walaʻau ke Akua me lākou, ʻeā? So ʻo ia ka hana i kēia manawa, akā pono e hoʻomākaukau ma mua, ʻekolu lā, ʻeā? Holo ai, hoʻomākaukau, ʻeā? A laila, ma ka, ma ke kolu, a iho ana ʻoe i lalo i hiki iā ia ke walaʻau me lākou. Ke, hoʻomau? He mau ʻāʻī poʻopaʻa, he mau ʻāʻī ʻoʻoleʻa kā lākou. ʻO ia nō. A laila, na kekahi e heluhelu i kēia? Paʻa iā ʻoe e Maika? Paʻa iaʻu kala mai. Oh, na, oh. Oh, okay. Mahalo. Kehau nāu naʻu. Nāu nō, e Kaiapolani. Kaʻi maila ʻo Mose i kānaka ma waho o kahi a lākou e hoʻomoana ai, e hālāwai me ke Akua, a kū ihola lākou ma kahi ma lalo iho o ka mauna. Ma ka mauna a pau i Sinai, he uahi, no ka mea, ua iho mai ʻo Iēhova ma luna ona ma loko o ke ahi, a pūnohu akula kona uahi, me he uahi Me he uahi umu hao lā, haʻalulu nui ihola ka mauna a pau. ʻO ia nō, so iho wale nō i lalo, akā ʻaʻole hiki iā lākou ke ʻike maka iā ia, ʻeā? No ka mea, uahi, ahi, haʻalulu lākou a pau loa i kēia mau mea kupainaha i mua pono o lākou maka. Akā, ua lohe, ʻeā, i, i ka leo a ke Akua, ʻeā? Okay, hoʻomau. And ʻo ia ka mea mua, ʻōlelo mai la ke Akua i kēia mau ʻōlelo a pau i mai la. And ʻo ia, ʻo ia, ʻo kēia, na, ke ʻike ʻoe i kēia ʻano kiʻi, ʻo ia, uh, ʻano, makaʻu, haʻalulu, ʻeā, komo ka pīhoihoi i loko o lākou ma kēia ʻano kiʻi. ʻO ia paha ke ʻano, ʻaʻole wau ʻike, akā, ʻeā, ʻeā, uahi, ahi, hekili paha, he aha lā. But, ʻo ia ka mea ma hana mua, ʻōlelo, ʻeā, mai la ka Haku, ke Akua i, i, iā lākou a pau loa. Hiki, hoʻomau, and ʻo ia ka, ʻo ia ka, nā kānāwai he ʻumi, ʻeā? E. And e hana ana kākou kekahi mea, ʻeā, kekahi hana me ka lima, ʻeā, ma hope, uh, hiamoe paha ʻoukou, akā pono e hana kekahi mea me ke kino, ʻeā? A laila, hoʻomaka, ua hoʻopōkole wale nō i nā kānāwai, akā he mau nō. Uh, ka mea mua, ʻeā, hana me ka manawanalima, ʻo wau nō Iēhova kou Akua, ʻeā? Hoʻokahi wale nō, ʻaʻohe, ʻaʻohe akua i mua oʻu, ʻo ia kāna i ʻōlelo ai, ʻeā? ʻEā? Ka mea ʻelua, mai hana ʻoe i ke kiʻi i kālai ʻia nou, ʻeā? A laila, kēia, ʻo ia ke kānāwai ʻelua, kūlou i lalo, ʻaʻole hiki, ʻeā? ʻAʻole hiki ke kūlou i kekahi kiʻi, ʻeā? A laila, mea ʻekolu, mai, mai hoʻohiki wahaheʻe ʻoe i ka, no, i ka inoa o Iēhova. ʻEkolu, ʻo ko waha. Hāmau leo, ʻeā? ʻEhā, e hoʻomana i ka lā Sābati, kēia, uluna. Hiki ke hana like me kēia a hoʻomaha wale nō kākou ma ka Lāpule. Mai nā mea o kēia honua akā mau nō ka hana, ʻeā? ʻAʻole hiki ke hiamoe, ʻeā, i ka lā holoʻokoʻa. A ʻo ia ka mea ʻehā. Ka mea ʻelima, e hoʻomaikaʻi ʻoe i kou makua kāne. a me ko makuahine. Kea, ʻelua, ʻelua hana e pono ai, ka mea kea, a, hōʻihi. E like me ka, kekahi pūʻali koa, ka mea ʻelua, a, inā ʻaʻole hoʻolohe, hoʻopaʻi, paʻi i ke poʻo. No kekahi kumu, ʻo ia ka, puni wau i ke, kēia mea ʻelima, no kekahi kumu, ʻaʻole wau ʻike, ma ke ʻano he makua, ʻeā. A laila, hoʻomau kākou, a ʻeono, ʻeā, mai pepehi kanaka, kea, oh, pepehi kanaka. ʻAʻole hiki, mai pepehi kanaka ʻoe. Ka mea ʻehiku, ʻelua ma ʻaneʻi, mai moe kolohe ʻoe. ʻEā, mālama, moe wale nō ma ka, ma, ma ka male ʻana. A laila, ʻewalu, e kea, ʻewalu, ʻelima, ʻaihue, a, mai ʻaihue ʻoe. ʻEā. ʻEiwa, mai hōʻike hoʻopunipuni ʻoe e hewa ai i ko hoaloha, ʻeā? Kēia, ʻeā? So mai hō, kēia e like me ka waha, ʻeā? Ka mea, mai ʻōlelo, ʻeā? I nā hewa, nā hoʻopunipuni paha. A laila, ʻumi, mai kuka ʻoe i ka hale o ko hoaloha, wahine, kāna, ka, kāna, kauwā, kāne, a pēlā aku, kēia, ʻeā? Mai lili, ʻeā? Mai kiʻi hewa, ʻeā? So, inā hana i kēia mau mea, a hiki ke hoʻopaʻanaʻau me ka maʻalahi loa. ʻO ia nā kānāwai he ʻumi, ʻeā? And ua ʻōlelo waha ʻo ia. ʻO ia ka manawa mua. E helu kākou, ʻeā? Ka manawa mua. Okay, hoʻomau kākou. A laila, ua lohe lākou i nā mea like ʻole, ʻeā? Ua lohe lākou i, i kāna mau, kāna ʻōlelo, and uh, puka ʻana, he 20 kūmāhā, he, he ʻekolu. Ua hoʻōho maila nā kānaka a pau me ka leo kahi, ʻī maila, ʻO nā ʻōlelo a pau a Iēhova i ʻōlelo mai ai, e hana nō mākou. ʻEā? So, ua, ʻōlelo kikoʻī, ʻeā, e hana nō mākou. Pehea kākou i kēia manawa? E hana nō kākou kekahi. ʻAe, ʻaʻole pā, ʻae, ʻaʻole ma, uh, hiki ke ʻike i, i, i kēlā ma, ma kou ola. Kekahi lā, ma, ʻoi, ʻoi loa aku ka maikaʻi, kekahi lā pono e hoʻoikaika, akā, ʻo ia ke ʻano o kēia noho kanaka ʻana, ʻeā. A laila, A ma hope, so, uh, wahi a ke Akua, ʻo kēia ka hana e pono ai. Wahi nā kānaka, nā mamo o ʻIseraʻela, e, e hana nō mākou. Ua lawa kēlā? ʻAʻole, ʻeā? Ua hana ʻo Mose i kēia mau mea ʻehā, ʻeā? ʻO ka mua, ʻo ka mea mua, Kuahu, kuahu, ʻeā. Ua hoʻomākaukau ʻo ia e like me ke kiʻi, ʻeā. ʻO ia ka hana mua, ka hana ʻelua, nā kia, ʻeā. E like me ke kiʻi, he, he 12 mau kia, ʻeā. E like me nā, nā hui, ʻeā, o ʻIseraʻela. He 12, a laila ma hope kēlā, mōhai kuni, ʻeā. Ua hana ʻo ia. Nā mōhai kuni, okay, hoʻomau. Ka mea ʻehā, kāpīpī ihola ma luna o nā kānaka a pau loa. Yeah. So, ʻo ia ka nā, me, nā mea ʻehā. ʻAno nui, ʻano nui ka hana a Mose, ʻeā? ʻAʻole, just, ʻae, hana, a laila, ʻae, hana mākou, and then pau, ʻaʻole. Pono e hana kekahi mau mea, ʻeā? A laila, hiki ke ʻike kēia kiʻi, Ka pipi, ʻano, ʻano hoihoi kēia, akā, ʻano like kā kākou hana i kēia mau lā. ʻEā, e walaʻau ana kākou. Okay, hoʻomau? Ka lāhui Hawaiʻi, he ʻO ia mamo nō. ʻIseraʻela i ke kāpīpī ʻana. Kāpīpī ʻana, ʻeā. And e like me nā mea a pau ma, ma koʻu mikionali, ʻōlelo mau ʻia, pili ʻuhane, pili kino, ʻeā? ʻO ia nā ʻaoʻao ʻelua. Pili ʻuhane and pili kino. Uh, kekahi nīnau, no ke aha kākou e hana ai kekahi hana kino no ka hoʻomaka ʻana i, i, i ka berita? Mm. No ke aha? No ka mea ua poina, iā kākou e noho pili ʻuhane ana me ke Akua ma ka lani, uh, ua ʻike leʻa, ua mōakāka nā mea a pau. Akā, kēia manawa, he ʻano, he ʻano pākū kā kākou, i hiki ʻole ke ʻike mōakāka i ke ʻano o ke Akua. No laila, pono ka manaʻoʻiʻo no ia mea, no ka mea he pākū. He mea e hoʻopoina ai, eh? ʻAe. I ʻike a ke Akua. No laila, ʻAʻole hiki ke ʻike, ʻano, ʻano makapō ma kekahi ʻano, ʻeā? ʻAʻole hiki ke ʻike, ʻeā, kēlā ʻano, kēlā, ke, ka ʻoiaʻiʻo i ka manawa pau loa. So, inā hana, mamake e hana kekahi berita, pono e hana i ka ʻaoʻao pili ʻuhane a me nā, ka ʻaoʻao o ka pili kino, nā mea ʻelua i hoʻohui ʻia, ʻeā? A laila, hoʻomau kākou. Pehea ka hana a Mose e kū ai i nā berita a kākou e hana ai me ke Akua i kēia mau lā? ʻEā? Nā mea ʻehā āna, nā, nā mea, nā mea ʻehā a, a Mose, ʻeā, kēlā mau mea ʻehā, pehea e kū nei nā berita a kākou i, i kēia mau lā? ʻO kekahi mea a kākou e mālama nei ma lalo o ke kī o Mose, ʻo ia hoʻi ka, ka hōʻuluʻulu ʻana i nā mamo a ʻIseraʻela he 12. Kapa ʻia kēlā he hana mikioneli kēlā, a i ʻole hōʻuluʻulu ma ka hale laʻa. ʻO kēia mau mea, aia nō ma lalo o ke kuleana o Mose ma mua. A hoʻihoʻi ʻia maila kēia kuleana na kākou e mālama aku ai. ʻO ia kekahi māhele o ka berita. E, e ho... ʻAʻole, ʻaʻole pau, ʻeā, hoʻomau. E, hoʻomau. Mai ka wā ma mua loa a hiki i kēia manawa. ʻAʻole pau ka hana. ʻAʻole, ʻo ia nō. A laila ke... E like me ka ʻōlelo a Kamehameha i kuʻu pono ʻaʻole pau e, pēia pū ʻo Mose. I kuʻu pono ʻaʻole pau. E hoʻomau aku. ʻO ia nō. A pe, pe, pehea kēlā ʻano um, kāpipi i ke koko. Ke nānā wau i kekahi o nā kiʻi, oh, ʻike koke wau i ka, kēlā ʻano pili i waena o nā mea ʻelua, ʻeā? ʻAe, pili ka wai. ʻAe. He, he mea nui kēlā ʻano ke ʻike, a ua hoʻomau wale nō ma kekahi ʻano ʻē aʻe. ʻAʻole pau. Hoʻomau. Loli iki, akā mau nō. Hina, hoʻomau kākou. A laila, piʻi, a ma hope o kēia walaʻau ʻana me nā mamo o ʻIseraʻela, piʻi hou, ʻeā? ʻAʻole pau kāna hana a Mose. E, ua, ua hoʻi hou ʻo ia i ka nuʻu me ke Akua ma laila. Hiki kekahi ke uh, heluhelu i kēia. ʻŌlelo maila ʻo Iēhova iā Mose, E hele mai ʻoe i oʻu nei i ka mauna, a e noho ma laila, a e hāʻawi aku au iā ʻoe i pōhaku papa, me ke kānāwai a me nā kauoha aʻu i palapala ai, i aʻo aku ai ʻoe ia mea. ʻO ua ʻōlelo e. E, ʻo ka mauna hoʻi, ʻo ia kahi e, e, e kū aku ai ke kanaka ma mua o ke alo hiwahiwa, ke alo hemolele o ke Akua. ʻAʻole ma, ʻaʻole ma ka wao nahele, ma ka nuʻu, ma ka piko nō hoʻi o ka mauna, kahi hemolele, e, kahi i kahi ʻihiʻihi a kēia mau lā, ʻo ia ka ke kumu o nā nā poʻe hale laʻa a kākou, ma laila nō e noho ai, e kipa ai ʻo ke Akua i laila. Pololei, ʻo ia nā hale laʻa ma mua, ʻeā, ma ka nuʻu o nā mauna. A laila, e like, e like me ko kākou moʻomeheu, a ʻo ka manaʻo nui, aia, aia nā akua ma laila, ʻeā? Ma ka, ma, ma ka nuʻu. Yeah. Wau aku. A laila, hele, hele wale nō, piʻi wale nō ʻo ia i laila, a, a ʻano noho lōʻihi ʻeā ma laila. ʻAʻole pōkole, ʻaʻole uh, hoʻokahi pule, akā he 40 mau lā, ʻeā? Oh. Mm. Uh, e pehea lā nā, nā mamo o Iseraela? Oh. 40 makahiki. ʻAʻole lōʻihi lākou iā ia, e, hoʻomau kākou. Hoʻomaka lākou e hoʻomeamea. Oh, ʻauē nō hoʻi, e. ʻEā. Ua kālei lōʻihi i laila, a hoʻomaka lākou e walaʻau kekahi i kekahi, e kupu mai wale nō kēia manaʻo. ʻEā. A laila, na kekahi e heluhelu ia puka ʻana 31 ʻekahi. Poina koke. Mm. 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 Minamina. A ʻike akula nā kānaka i ko Mose hoʻokaʻulua ʻana i ka iho, i ka iho mai, mai ka mauna mai, ʻākoakoa ihola nā kānaka i. i nā kāka, i nā kānaka i o ʻAʻarona lā, ʻōlelo aʻela iā ia, E kū ʻoe, e hana i akua no kākou, i mea hele ma mua o kākou, no ka mea, ʻo ua Mose lā, ka, ke kanaka nāna kākou i alakaʻi mai nei, mai ka ʻāina ʻo ʻAigupita mai, ʻaʻole kākou ʻike i kona wahi i lilo aku ai. So, yeah, ua hoʻomanawanui lākou. ʻAʻole huli kua me ka wikiwiki, yeah. A laila, he, he, he aha lā ko lākou pilikia? Pehea ko ʻoukou manaʻo? He aha ka pilikia? ʻAʻole i hala i ka manawa lōʻihi loa kekahi ma, a, hoʻokahi mahina ma waho aku o kēlā, and uh, huli kua. He aha ka mea e hoʻohuli ʻia ai ka naʻau o kanaka, ʻaʻole paha ka hana mana a ke Akua, e? No ka mea, ua ʻike maka lākou i kēia mau hana mana a pau loa. No laila, he aha ka mea e hoʻohuli ʻia ai ka naʻau o kanaka? I koʻu manaʻo, ʻo ka hoʻomanawanui, ʻo ke kōwā o ka manawa, ʻo ke ola holoʻokoʻa. ʻO ia nō. E huli ai nā maka a pau loa i ka lani. E. Minamina. Pili paha ko lākou ʻāʻī. Wahi a ke akua, ʻeā? Oh, ʻano poʻo paʻakikī ma ka pea ka ʻāʻī. Auē nō hoʻi e. So, no hea lākou i huli kua mai, mai, mai nā berita mai ke akua? ʻAkahi a paʻa. E ʻaʻole holo manawa lōʻihi, akā ua poina koke, ʻeā? Okay, hoʻomau kākou. Poʻo paʻakikī. Poʻo paʻakikī, yeah. A laila, a, ʻaʻole wau ʻike i ka lōʻihi, akā ua homa, ho, i loko o nā, i loko o ka hana me Mose, a ua ʻōlelo kikoʻī ke Akua iā Mose, i kona manaʻo, no ka mea, ʻike ʻo ia i ka hana ma lalo o ka mauna, ʻeā? And ʻo ia, ʻo, ʻo kēia kāna ʻōlelo, and ʻano hoihoi i nā huaʻōlelo i hoʻohana ʻia, ʻeā? A laila, heluhelu kākou, a puka ʻana, 30 kūmālua a i ʻehiku. Ō hele ʻoe, e iho i lalo, ua hana hewa kou poʻe kānaka āu i lawe mai ai, mai ka ʻāina ʻo ʻAigupita mai, wahi ka ʻōlelo a Iēhova iā, iā Mose, ō hele ʻoe, iho i lalo, hana hewa ʻoukou. Auē nō hoʻi e. ʻO kekahi mea, ua ʻōlelo, ma ka, i ʻōlelo ʻo ia, ua, ua hana hewa kāu mau Kāu mau poʻe, ua hana hewa, ua alakaʻi ʻoe iā lākou i ʻaneʻi. ʻAno huhū ʻo ia i kēia manawa, ua piʻi wale nō i ka inaina ʻeā, cause ʻakahi a, ʻakahi a paʻa i kēlā berita a hulikua, ʻeā. Auē, pehea ko ʻoukou manaʻo? Minamina. Minamina nō, ʻeā. Kina, hoʻomau kākou. Maikaʻi. A laila, ʻo kēia ka, ka moʻolelo punahele loa, ʻeā. Ke iho ʻo ia i lalo, a ʻike ʻo ia i kā lākou hana, ʻeā. A laila, piʻi koke i kona huhū kekahi, kēlā ʻano inaina i loko ona, a kīloi wale nō ʻo ia i nā pōhaku papa, a kānāwai he ʻumi ma lalo. A ua nuku ʻino ʻo ia iā lākou, ʻeā. Hina, hoʻomau. ʻAno wānana i hoʻokō ʻia i ka wā a Iesū i hele aku ai i ka hale laʻa e ka luakini a nānā aku i nā poʻe e kūʻai aku ana i nā mea a hōʻike ʻo ia i kona huhū iā, iā lākou e a nahā nā mea a pau ma laila. Yeah, yeah, like, kēlā, kēlā ʻano um, inaina, ʻeā. Like, kīloi wale nō. Hina, hoʻomau. ʻO kekahi mea kala mai kikoho. ʻAʻole pilikia, ʻO hoʻomau. kekahi mea, kēia mau kānaka, ʻaʻole kākou poina mai ka wā a lākou i haʻalele ai ʻAe. iā ʻAikupika, ʻaʻohe wā e, um, I mean, ua loaʻa ka wā e mahalo aku ai, akā, ho, aia a pilikia, namunamu, oh, aloha nō, ʻaʻole mākou, ʻaʻole nō mākou i noho ma ʻAikupika, i loko nō o ko lākou noho pio ʻana a namunamu i ka hoʻopakele ʻia, namunamu i nā, poina koke i nā manawa pau no laila, ma kēia hōʻea ʻana, he piʻi ʻo Mose i ka piko o ka mauna. ʻaʻole kēia he ʻokoʻa mai ko lākou ʻano ma mua. He hoʻi poina koke, hoʻi koke i ka manaʻo uh, o ka wā ma mua, ʻoi aku ka maikaʻi o kēlā wā, ʻeā. No laila, a, and pēlā pū paha kākou, nā kānaka, pēlā ko kākou ʻano, a ʻo ia ke kumu pono e heluhelu mau i ka nā palapala hemolele i ʻole poina i kēlā lā kēia lā, no ka mea, ʻo kākou nō kēia mau kānaka. Yeah, ʻike wau koʻu ʻano i loko o kēia mau Yeah, kākou. Inā, inā ʻaʻole wau kuhihewa, pēlā nō ke ʻano o nā ʻAikupita, ʻeā, um, ke, ka uh, hahai ʻana i nā mōhai penei. No laila, mm. maʻa ka poʻe a ʻIseraʻela e hana pēlā, a ʻo ia ka hana, ʻeā, e hoʻi i ka mea i ʻike ʻē ai. Maʻa, e, i maʻa. Mm, minamina. Yeah, minamina, maikaʻi. Hina, hoʻomau. Okay. And ʻaʻole, ʻaʻole kākou walaʻau nui e pili ana, e pili ana i kēia ʻano pōʻaiapili ma kēia moʻolelo, akā he koʻikoʻi kēia, ʻeā? A laila, hiki kekahi ke heluhelu i kēia mau paukū. Naʻu paha. A, a laila, kū maila ʻo Mose ma ka puka o kahi a lākou i hoʻomoana ai, ʻī maila, ʻO wai ka mea ma ko Iēhova ʻaoʻao? E hele mai ia i oʻu nei. A ʻākoakoa pū maila nā mamo a pau a Levi i ona lā. ʻĪ maila ia iā lākou, Ke ʻī mai nei ʻo Iēhova ʻo ke Akua o ʻIseraʻela penei, ʻE kau nā kānaka a pau i nā pahi kaua a lākou ma ko lākou ʻaoʻao, e hele aʻe lākou a hoʻi mai, ma kēia ʻīpuka a kēia ʻīpuka o kahi hoʻomoana, a e pepehi ke kanaka i kona hoahānau, a ʻo ke kanaka i kona makamaka, a ʻo ke kanaka i kona hoalauna. Uh, yeah. Wah. Ah, hiki ke ʻike, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole kēia kekahi pāʻani. ʻEā. ʻO ia. Ua kāhea ʻo ia, ʻo wai lā, ʻeā, ma ka ʻaoʻao o Iēhova, hele mai, ʻeā, and ʻaʻole hele mai a mea, hele mai me kekahi pahi kaua, ʻeā. And e ʻike ana kākou i ka hopena, ʻeā? You know? Mm -hmm. Hoʻomau. Auē nō hoʻi e. Hauʻoli iho, ihola, ʻeā? He 30 kaukani, ʻeā? ʻO ia ka nui o nā kānaka, ʻeā? Wow. Hana hewa, ʻaʻole i mihi, e, pehea ko lākou naʻau, ʻeā? Ke, ke hana hewa, a ʻaʻole mamake e mihi, he hopena ko laila, ʻeā? ʻEā? So, pehea ko, pehea ko ʻoukou manaʻo e pili ana i ka nui o nā kānaka? Hauʻoli ihola. Auē. Aloha ʻino. Aloha ʻino. Aloha ʻino, ʻeā? ʻAno nui kēlā. ʻAʻole kēia he a hoʻokahi haneli. Kuluwaimaka. Kuiwa, ʻeā? I ka nui o nā, nā kānaka. Mihi ʻole ai, ʻeā? Auē. So, pehea, pehea, ke, pehea kekahi kanaka e hōʻea kēlā ʻano pae, ʻeā? ʻAno paʻakikī loa ka naʻau, ʻaʻole mamake e mihi, ʻeā? Namunamu, ʻeā, ʻaʻole pule, ʻaʻole hahai i nā alakaʻi ma ka hale pule, ʻeā? ʻImi hana kekahi kekahi, ke hele a. Hoʻohalahala. Hoʻohalahala. E ʻike kākou i kēia ʻano mau hewa, ʻeā, i, i loko, kekahi manawa i loko o kākou, kekahi manawa i loko me nā mm. hoa, me ka ʻohana, ke hoʻomaka e hana hewa, inā ʻaʻole hoʻoponopono koke, oh, ʻeā. Yeah. Paʻakikī ka naʻau and oh, yeah. ʻaʻole mamake e mihi. Yeah. ʻAe. So, A ʻo ia nō kekahi o nā aʻoaʻo mai nā kāula mai ʻeā kēia mau lā, ʻo ka um, he he um, paipai iā kākou e hoʻonui aʻe ka hoʻohaʻahaʻa i ka naʻau, ka um, hoʻoikaika i ko kākou paulele aku i ke, uh, i ke Akua, iā Iēhova, ʻoiai nui ka pilikia a puni o kākou a he mea nui ka lilo i mau um, keiki a ke Akua ma o ka maluhia, ʻeā? Ka hoʻomaluhia, mm -hmm. ka hoʻohaʻahaʻa. He, he, uh, he, uh, he hana paʻakikī noʻu iho ʻoiai kēia mau lā ke, ke ʻike ʻia nei i loko o. ka ʻāpana pule kekahi. ʻO ia nō. Yeah, pehea lā, yeah, e, um, e hahai aku i ke Akua. Hoʻāʻo kākou, eia naʻe, ʻoiai nui nā kuanaʻike, uh, ke ʻano o ke kuanaʻike o haʻi, ka hoʻokaʻaʻike i ia kuanaʻike iā haʻi i loko o ka hale pule, a laila, hele a hoʻo, hoʻokaʻaʻike a hala ka, ke kaʻaʻike a, a laila, hoʻohalahala ʻia ma kekahi ʻano, yeah. So, ʻo ka, he aʻoaʻo nui mai nā kāula mai i kēia mau lā ka, um, ka nui e pono ana e hoʻohaʻahaʻa iā kākou iho. ʻO ia nō i nā lā a pau, ʻaʻole hiki ke mea, Nā hele lā. a haʻaheo loa a pilikia, yeah. Mahalo. Inā. Kekahi hou aku. Kai. And ʻo kekahi manaʻo nui i ʻike ʻia ma kēia haʻawina nui, yeah? Pehea like ai ka hana a Mose me ka hana a Iesū, yeah? And ʻo koho wale nō wau kēia mau kiʻi no ka mea, hiki ke ʻike, yeah? Kekahi hōʻailona, yeah? A laila, pehea ko, ko, pehea ko ʻolua manaʻo, he, he aha kekahi o nā mea like i waena o lāua? Hoʻomanawanui i kānaka. ʻO ia nō. And uh, ke uh, heluhelu i kēia mau uh, paukū, uh, he mea nui kēia ka hana a Mose, yeah? No ka mea, uh, ma hope ua ʻike ʻoe i ko lākou hewa, hewa loa, a laila ua pono ʻoe e piʻi hou. e, piʻi hou i ka mauna, i ka piko o ka mauna, a uh, i hiki ai ke walaʻau hou, ʻeā? A, and ʻo ia, ʻo, ʻo kēia kāna ʻōlelo, ʻōlelo ʻo ia, e, ua ʻike wau i ka hewa ma laila, ʻeā? And heluhelu kākou i, i kāna i ʻōlelo ai. Hiki kekahi ke heluhelu i kēia. E heluhelu wau. Mahalo. A hoʻi akula ʻo Mose i o Iēhova lā, ʻī akula, Auē hoʻi, ua lawehala loa kēia poʻe kānaka, a ua hana i akua gula no lākou. ʻĀnō hoʻi, inā paha e kala mai ʻoe i ko lākou hewa, akā, i ʻole, ke nonoi aku nei au iā ʻoe, e holoi mai ʻoe iaʻu mai ka buke āu i palapala ai. Pehea lā, ʻeā, kona naʻau, aloha nui ʻo ia i ka poʻe, ʻōlelo, oh, ua hana hewa, ua hana hewa lākou a pau loa, akā, pehea inā he, he noi ʻo ia inā, e, na, e hoʻopaʻi iaʻu. ʻEā. ʻO ia ka nui o kona aloha i nā kānaka. ʻEā. And ua ʻike mua, ʻike kākou i kēlā ma ka hana a Iesū, ʻeā? Ua, ʻo ia kāna i hana ai. ʻEā, ua, ua, ʻaʻole ʻo ia i hana iki kekahi mea hewa ma kona ola holoʻokoʻa, akā, he aha kāna i hana ai? ʻEā? Ke koko, nā ʻeha a pau loa o ke ola, ʻeā? So, ʻo ia kekahi mea nui, ʻeā? ʻIke ʻia ke ʻano, ʻano like. Akā, he, he hana nui, ʻeā? Akā, aloha, nui ke aloha. Okay, hoʻomau kākou. A laila, hele wale nō ʻoe i luna loa, ʻeā? And ʻo kekahi uh, mea hoihoi loa iaʻu, ʻo ka manawa mua, uh, na ke Akua nō e hoʻomākaukau i nā, i nā pōhaku papa, ʻeā? And ua, nāna nō i hana i, i kālai i kēlā mau kānāwai. A laila ka manawa ʻelua, no ka mea, ua kiloi ʻo Mose i ke, ua pau ka pono o kēlā mau pōhaku. Ua pono ai piʻi hou, akā, pono ʻo ia e hana. Noʻonoʻo wau, noʻonoʻo wau i ka moʻolelo a huhū o ke Akua iā lākou. It's like, e pono ʻoe e hana i ka manawa ʻelua. Naʻu nō e hana i ka manawa mua, a kiloi, pau ka pono, and pono ʻoe e hana i ka manawa ʻelua, ʻeā? And so, ʻo ia, ʻo ia kāna i hana ai. And he haʻawina nui kēlā iā kākou, ʻeā, kekahi manawa, inā hana kolohe kākou, ʻaʻole hana hoʻokō i nā haʻawina. A pā, pāʻumi paha ka nui o ka hana, ʻeā. Ina, hoʻomau. And uh, uh, ma hope o kēia, uh, ua iho wale nō i lalo, and ua mau nō ke, ua hoʻohōhō i nā kānaka, mamake e mālama i nā berita me ke Akua, and ua ʻōlelo ʻo ia, na, naʻu nō, na ke Akua nō e alakaʻi i nā mamo o ʻIseraʻela ma ka wao nahele. Yeah. And pehea, i hea mau, i hea mau makahiki ma ka wao nahele? 40. He aha ka nui? 40. 40 mau makahiki, ʻeā. Uh, ʻoiai, He mea nui kēlā helu i ka poʻe Hawaiʻi. ʻO ia nō. Nānā i ka helu. Uh, pu, hiki ke ʻike i, i, ka, i nā helu punahele loa a ke Akua, ʻeā? He kaʻau nō ia. ʻEkolu, Au, he kaʻau. 12, 40, ʻeā, 40. Hoihoi, ʻeā, i, i kēia mau helu. I, ʻEhā anahulu, ʻehā anahulu, ʻeā. ʻEhā anahulu, ʻeā, he mea nui nā helu, ʻeā. I kēlā hoʻomau. A laila, hū, uh, nui mai nā haʻawina like ʻole, ʻeā, ma ke ola. Ke hōʻea ke hopena o ka haʻawina, ʻeā. Ma ka heluhelu ʻana i nā moʻolelo a nā hana kupaianaha a Iēhova no ko ʻIseraʻela, he aha kāna hana no kākou a pau i kēia manawa ma kō ola, ʻeā? Noʻonoʻo pōkole kākou, a laila, inā hiki paha ke mea, haʻi ke, kekahi mea moʻolelo a paha, ʻaʻole kekahi manaʻo mai kō ola. E ʻike wau kuʻu ʻano i loko o nā mamo o ʻIseraʻela, he wā manaʻoʻiʻo a he ma he wā hāʻule hulikua i ke Akua, ʻaʻole he, he maikaʻi. No laila, makemake wau e hele akahai, e hele mau i o i ona lā, hele pū me ia. ʻO ia nō. Ho, Lono, ʻaʻole ʻoe hemolele. Kokoke. Kokoke loa. Kokoke. ʻAʻole. E, ho, hoʻāʻo nui kākou a pau loa, ʻeā. Hemo wau i ua, ua hemo wau i ka hale o Iēhova a lele wale. ʻAʻole. ʻO ia nō, ʻeā. A laila, uh, ma kō ola, ʻeā, hoʻāʻo nui wau e hoʻokō i ka makemake o ke Akua i loko o koʻu ola, e like me kākou a pau loa. Kekahi manawa, ʻano pōkole, akā hoʻāʻo hou wau, a laila ma hope kēlā hoʻāʻo hou, e noke mau. ʻEā, ʻo ia, ʻo ia kekahi o koʻu ʻaoʻao ikaika. Noke mau wau, ʻeā. Ma koʻu ola, nui koʻu mahalo i ko ke Akua hāliu ʻana mai i nā leo pule a I mean, ʻo wau he mea I mean, ma ka nui loa nā kānaka ma ka honua nei, ua hiki ke noʻonoʻo he ʻuʻuku wale nō kēia, ʻaʻole nānā ʻia akā I mean, ma no ke Akua, he mea nui kēlā me kēia i loko nō ka liʻiliʻi, ka ʻuʻuku paha, he mea nui, no laila nui koʻu mahalo i ka hāliu ʻana mai i ka, kaʻu leo pule no nā ʻano mea like ʻole no kaʻu ʻohana, no ka hana, no ka holo pono o kekahi mea, no ka nānā ʻana iā haʻi, iā ia ma kahi ʻē, I mean, no nā ʻano mea like ʻole. Ma ka noʻonoʻo ʻana, ua hiki i ke Akua o ka honua holoʻokoʻa e hoʻolohe mai i kaʻu leo pule haʻahaʻa loa, he mea nui loa kēlā. Nui koʻu mahalo i kēlā. He ka, ʻo ia kāna hana noʻu iho i kēia manawa. Mahalo. Kākoʻo wau. A i loko o kēia pule, a ʻimi wau i ka, a, nui koʻu mahalo i ke Akua kekahi, no ka mea, ua Um, kuʻi ʻia koʻu wahi kaʻa nui Auē. e Auē nō hoʻi kekahi e. ahe, ʻae, no ke aha lā, he kaʻa nui koʻu a ʻaʻole i ʻike ʻia. Eia naʻe, mahalo ke Akua, mau nō ka hiki ke kalaiwa ʻia, no laila, mahalo wau, mahalo wau i ke Akua i kēlā pōmaikaʻi, ka, um, ʻoiai, ʻOiai nui ka pilikia ma kekahi ʻaoʻao o koʻu kaʻa, mau nō naʻe ka hiki ke kalaiwa aku i koʻu hoʻomaʻamaʻa hula i kēia lā, a laila hoʻi mai, hoʻi, um, holo aku i Nānākuli ma ia pauaha, pau a laila hoʻi mai i hiki ke hui pū me ʻoukou. No laila. ʻAe, ʻike ʻia ka nui pōmaikaʻi i loko o koʻu ola a nui koʻu mahalo. Mahalo nui loa. Mahalo nui loa i loko o nā hihia a pau loa o kēia ola. ʻO ia. Aloha nui ko kākou Akua iā kākou pākahi a pau loa. Uh, and aloha nui wau iā ʻoukou. Uh, mahalo nui loa ko ʻoukou manaʻo i kēia lā ma kēia haʻawina. And ʻaʻole pau nā haʻawina, ʻeā, e hoʻomau wale nō nā lā a pau. A noke mau kākou i loko o ka hana a ke Akua no ka mea, he, he mau kuleana ko kākou, ʻeā, ma kāna hana. And hiki iā kākou ke kōkua a hoʻokō e like me kona makemake. A me ia manaʻo, waiho wale nō kēia manaʻo, kēia mau haʻawina me kākou a pau loa me ke aloha nui pau ʻole. Aloha. Mahalo. Mahalo iā ʻoe Maika ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina i kēia lā. He hoʻomaopopo maikaʻi kēia ka nui pōmaikaʻi o kākou a me ka hiki ke hoʻopili i ko kākou ola i ko nā mamo a ʻIseraʻela a hoʻomau i ka hoʻoikaika mau. No laila, a me ia manaʻo, makemake a pani me ka pule hoʻokuʻu a naʻu nō e, e pule. E ke Akua mana loa, eia nō mākou e mahalo aku ana iā ʻoe i nā pōmaikaʻi a pau, keu hoʻi i kēia wā e kūkā ana e pili ana kāu ʻeuanelio e ʻimi ana i loko o nā kauoha kahiko. Mahalo ka um, ka loaʻa ʻana mai nā hunehune waiwai i loko o kēia mau uh, puke Paipala a ka ʻimi ʻana aku i ka hana maikaʻi āu, ka hana maikaʻi a kāu keiki e um, hiki mai ana, ke, ka hiki ke ʻike ʻia nā, nā momi uh, o kāu ʻeuanelio. Mahalo iā um, Maika i kona hoʻomākaukau maikaʻi ʻana i kāna haʻawina i hiki ke kaʻana pū mai me mākou. A mahalo iā ʻoe e ke Akua nā, nā mea a pau. A keu hoʻi kou aloha ma luna o mākou pākahi. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana me ʻoe me ka haʻahaʻa me ke aloha nui ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui, a hui hou. Mahalo a nui. I pule maikaʻi. Aloha.